Mibango ya maromba ja gucokia nkatho kauntine ya Tharaka Nithi no jetite na mbere kienine gia Kirubia kauntine ya Tharaka Nithi. Rais Ruto, munini wawe na atongeria kathumba kuma kwona mwanya mwanya cia Kenya ni berigiri gukinya marombene jau ja ntuku ya ruju. Bakiariria wirigiro bwao kiri rwaria rwa rais, atongeria babaingi baugite ni bakwirigira rais akabekira wirane bwa kuingia mawirane jawe jaria ekirire akari kagita ga siasa cia kithurano kithiru na kinya jaria bekirirwe ni thirikari nthiru. Samuel Gaishima nacio nkuruki. Kiri mukari kana mutongoria ura agaitiga kiatho giki kia maromba kienini kia michetho ya Kirubia ntere cia Chuka, gwake ikaigua iri ntugo ya maromba gwata ira yingi. Indi kiri mukwiri gwa antu bara baigitwe bagitinda kienini giki gwa kubi ntugo ithatu imunthi, gutigira ati kira gintu kiri bura kibatiri kwigua gikari, ntugo ino yiyite na munoga umunene. Iri njira ya gutigira ati gutiri gintu kiumba kuthungira kienini giki gia kugitaria ukaria bwa atongoria kana akari bara bagaitiga kiatho giki. Kithungironi gia kieni giki kigaigitwe ukaria bunene bwa askari ba mithemba nkurani. Twasema asante, pokea sifa zetu Bwana. Nabo aini ba kwaya ya kanisa ya PCEA ya Jerusha Kanyua Memorial ntere cia Ndagani baigitwe bakirara batari toro wa ntugu kathumba, bakithuranira nyimbo ira bakaina kiathoni giku kiaru. Gwata mukari ura gungi wa kaunti ino kinya bo bari na wirigiro kuumania na ndiunga ino ya rais. Nitukenete nontu bwa kubewa opportunity ya kwiunga na kwaya iria ciingi nikenda tuina ntuku ino ya maboya ma Tharaka Nithi County ma gucokeria Ngai nkatho, na matarajio metu ni ati tugocithie Ngai bamwe, na thuba ya kugocithia Ngai bamwe, tubewe kanya kangi ka kwinagira president tukigocithagia Ngai. Kuruki bari na wirigiro bura bakienda rais arutha bukonie uthii na mbere ndeni ya kaunti ino. Kwina antu mena yula na matina gia kuria, na kwina areas mingi mono cia Tharaka Nithi ikiruthirwa mauntu ma urimi, nontu miburo yetu nwa mingi, tugacwirwa dam nwa itethie kaunti yetu kurima. Kuringana na Wilson Murithi, uria niwe murugamiri wa aruti wira ba thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi, igikinya rukiri rwa ntugu ya ru, kira gintu gikaigua kithuraniritwe bukagana nontu bwa gwetera kiatho giku. Turi kaunti ni twibariritie gukorwa turi na interdenominational thanksgiving service. Ni twitite Akristo kuuma guntu mbalimbali, kuuma kuria Tharaka, kuuma Maara, na kuuma Chuka Igamba Ng'ombe. Turi na mubango wa kuhakikisha ati antu monthe maka participate thiini wa thanksgiving service. Twina clarion call ya thirikari ya Tharaka Nithi County 2022-2027, iria ikuuga "Leaving no one behind". Antu monthe mathuranire, kithurano ni kiathirire. Now we get back, we put aside differences cietu cia opinion, kenda inu yonthe tukamikira bamwe tumbe turi kimwe, without even considering our political affiliations. Ikio kiatho kia mbere kia muthemba uju ndeni ya kaunti ino, arendi akari bari na wirigiro ati Rais William Ruto agatiga ariria maubatu mago kiathoni giki kia maromba. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.